खुरुमजरी ISTB की पाउमियंग ताबिरी बसिंग तराम ओक्सरी यसिगी मरुबा पाउदा मणिपुर सरकार की पॉलिसी प्रोग्राम कया यावबा गवर्नर की एड्रेस पास तौखरे LIC इम्फाल दा एजेंट ओइबा खरना अरानबा नीति नियम कया चथरबरा हाइबिगी चिंगनबा लेरे अमदी मिनिस्टर हेमचंद्र मणिपुर ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ओइना खनखरे सानरसिंग इंटरेस्ट दा मणिपुर दा स्पोर्ट्स मूवमेंट चौखटनबा थमोइ सेंगना होनगनी हाइखरे हौजिक पाउ संदोन पिजरी तरासुबो मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की ngasi चथकिबे मिफमदा मणिपुर सरकार की पॉलिसी प्रोग्राम सिंग कया यावबा गवर्नर की एड्रेस की मतंगदा खनरबा मतुंगदा हाउसना पास तौखरे हिरमसगी मतंगदा पाउदुममा ngasi sathakibba Vidhan Sabha mifamda chahi sigi February 13 da Manipur ki governor na thamkiba governor address adu pass tawna ba thanana ne bagi motion of thanks hoina MLA T Mangibabu amade MLA Y Surchandra na pukhatki governor address haibasi Manipur sarkar gi saeng mingsel ge chapmane address asida award apakya yaure haina MLA Dr I Ibon Bina maruiba point sing hapchinana ba wafam pukhatki Dr Ibol Bina makha tarduna miyamna hojik thangnari ba khudong chadba kaya address asida yaude Manipur da law and order forgatle hair बम थमलंबा बम पोखायनबा शांति की वरी सानरिबा यूजी ग्रुप सिंगना मी फारगा सेल तानबा टैक्स लौब कया लेट्रे एम्बुस तौदुना मी हाटबा अमदे केमता फावबा मी हाटलगा फुमलंबा यावरे नुपी आंगांग सिंगी मायुक्ता चटबा क्राइम कया लेट्रे मचिन मनाव फावबा हानबा अमदे ममानबबु हाटबगी थौदोक लेट्रे मसी फजना कंट्रोल तौननबा होना नेंगे हाइके ड्रग की प्रॉब्लम लेरे अदुना स्टेट एड्स पॉलिसी सेम्बा मथौ तारे PHED ना वाटर मैनेजमेंट तौदुना इसिंग फंगननबा अमदे MDS ना तौरिबा थबक खुतौ मयामना खंगदे बजेट सेनफम कया हापले ऑडिट तौबरा हाइबा वफम सिंग हाउस थमके यूथ की थौदांग चावी अफबा फत्तबा पुनमक नहा सिंग दगी थोलकपा ngaktani aduna manipur da state youth policy chanahanba panchayat level da sakti fajana sinaba mathau tai haraduna manipur gi pak chawba lamasi bharat ta punba matam aduda square kilometer lising kunithoi samari contract oirami aujikna supnagi square kilometer lising kunithoi chahum kunga taret khaktamak ngaire lamang khiba si international issue oibra natragana state singi marakta oiribra haibadu yengsinba changi haike MLA Samuel Raisomna hill area da fund allocation hengana naba policy hapa amadi fund kaya niyom chumna season na ba wafam phongdoki tungda chief minister Okram Ibo Bisingna Dr Ibolbi amadi MLA Samuel Raisomna pirakhiba wafam sing adu tarba matungda maruiba point sing note toksinjare governor address si MN torga pass tawna na ba wafam puthorokpada house na ayaba bk chief minister na hirmasigi matang da wangang duna member ani pukhalakli ba wafam sing asi concerned minister singa nungaina na ba khudong chaba pijage hojik UG group sing na tawriba thabak thoram sing asina makogi pandam karino haibisi miyamna ifong fongna khanglawa ngaktani ka hemanba thabak thoram sing asi una usinadana leirambadu khangba ngambagi pangal hele hojik sapsana thengana ba sarkar asina leidi haiba wapam phongdoki ADC da piriba 6 schedule dagi hena kanagada ba comparative statement report am assembly amuram da jila parishad ki hena practical oigida niti niyam sing frame tawri haiba wapam chief minister na thamke youth policy semba max ki thabak thoram sing fagana na ba honagani haike manipur ngamkhai da sambal khabagi matang da asengba khangdragadi sambal khaba yaro haina lefali aujik survey general of india gi team amana ngamkhai faring da survey tawri masidasu amuk hanna pendrabadi mamang da all political party gi mihut kangbu ama center da chatuna wari sanaba adumak pendragadi amukana center da chatpayai madugi damakta manipur sarkar na sem saduna lai haibu wapam chief minister na sabha da phongdoki ngasi gi mifam da wang pakum gi saruk shu yauke chief minister Okram Ibo Bisingna Business Advisory Committee lisingani shupna taramari gi tara suba report puthok house thamki loinana Joint Electricity Regulatory Commission for Manipur and Mizoram Regulation lisingani shupna taramdoi corrigendum Power Purchase and Procurement Regulation lisingani shupna taranithoi amadi Demand Side Management Regulation lisingani shupna taranithoi shu table toke ISTB Pawgdamak and Ranjan amadi Narwebam Phillips New Assembly Secretariat Chingmerong Tuan ba insurance policy kaya gi makada mioi kaya da kanaba piriba kuya thongda leba life insurance corporation LIC Impal branch agent oiba mioi khana arana thabak kaya satharabra haiba gi chingnaba lere hiramasi gi matang da su audam ama Policy amagi makada kanaba kharadang oirabasu fangadra khanduna LIC Imphal branch da paisa tungsuluba mioi amagi machanupana thijuluba matamda LIC office da record amata leiramdre makhoida LIC gi agent aduna pirakhiba policy number adusu leikidraba sagolba nepra menjur laikai dagi mioi amagi oiramle
हिरम सिगी मतंग ISTV न्यूज न थिजलुब मतमदा वांखै पैलेस कंपाउंड लेबा LIC इम्फाल ब्रांच ता एजेंट ओइबनी हाइबा कांगजम मनिहार मैते हाइरिबा मियोय असिना माकी हेक पुकमिनबा मयामबा कांगजम नबचंद्रदगी वन टाइम प्रीमियम ओइना लिसिंग अनि सुमना तरानी थोइगी मार्च की तांग तरा मरिदा लुपा लाख अनि यूलिव LIC पॉलिसी दा यहन्नबनी हाइदुना लौख्रगा LIC की ऑफिस ता रिकॉर्ड अमत लैरमद्रे हाइना नबचंद्र की मचानुपा सूरज कुमार न फोंदोरकली 14 मार्च 2012 ता अखोइगी बाबाना अखोइगी इखुरा LIC एजेंट ओइबा कांगजम मनिहार मंगोंद लुपा लाख अनि पिरगा वन टाइम प्रीमियम दा LIC पॉलिसी याविउ हाइना खो बाबाना पीगिबनी अदुगा इमुंग मनुंग ओइबनिना अखोइना डॉक्यूमेंट सिंग अदुसु याम कुपना सेक्शनना येंगसिलुबा तौदे अखोइना LIC पॉलिसी से पैसा विड्रॉ तौजगे तौरुबदा पॉलिसी से फैक्ट ओइरमे LIC दा डॉक्यूमेंट इंफॉर्मेशन अमत लेरमद्रे वाफम सिगमतंग LIC इम्फाल ब्रांच की ब्रांच मैनेजर दा चटकिबा मेगी तांग तरुक्ता वाकत्तुना थिगतपिनबा हाइजख्रबसु ngasi फावबा थवैदना उलै पारै तौदुना लेरे हाइना पेनदबा फुंगदोरकली डेट 19 था मंगा 2014 दा LIC अथॉरिटी दा अखोइना लेरिबा डॉक्यूमेंट अदि लेरिबा पॉलिसी की सिचुएशन से येंगसिनबिउ हाइदना अखोइना ड्रगास थागी ब्रांच मैनेजर मसामंगना निनी हुनी मरिनी मनुंगदा मसी रिजल्ट पीगनी हाइदना अखोइदा थाजब एश्योरेंस म पिरखी अदु ngasi था अनि हेलबा बाउदा इंफॉर्मेशन अमत से पिरखते करी पॉलिसी की स्टेटस से कदाइदा लेग्रबनो हाइबसु अखोइदा पिरखिते सूरज कुमार न मखा तारादुना माके अपोकवा मपा लेखिद्रबा मतुंगदा LIC की पेंशन स्कीम की फंगफम थोकपने हाइदुना माकी मखुरा मनिहारना लुपा लाख अमा लिसिंग कुमंगा पिरखिबा लेख्रे अमरोमदा मखुरा मनिहारना मखोइदगी लुपा लाख अनि लौबा अदु LIC की पॉलिसी याउनबा लौबा नते पुबनी हाइना अमुक खंगलगले हारी वाफम सिगी मतंगदा कंज्यूमर क्लब ता फावबा वकतुना वारी सानबदा यानबा पुरकपा ngमखिद्रे LIC की मरी लेनबा अथॉरिटी न मतम चाना येंगसिनदुना LIC बु मिंगसा थीननबा होनरिबा अरानबा तौबसिंग फादुना आइन की ओइबा चेराक पिबिउ हाइना माकना मखाताना फोंदोरकली एखोइदा थोइबा थौदोक असिगुमना मियामदसु थो ओइ हाइनिंगाइ लेते मरमदुना LIC अथॉरिटी ना मरा लेबा एजेंसी बु आइन के बदंदी पिबिउ नत्रगदी मियामना थाजबा थमिबा LIC नोंगमगी थाजबा मांगकनी हाइबसे हाइजन ISTV न्यूज की दमक पौदम जरिबा सुनील कुमार ISTV न्यूज इम्फाल मणिपुर ओलंपिक एसोसिएशन की नौना थौ पुननबा सोक लिसिंग अनि 13 की अप्रैल की तांग मरीदा इलेक्शन पांगथोखरा मतुंगदा सही अमा हेना फोल लौथोतना लाकपदु ngasi फोल लौथोखरे PSED मिनिस्टर ओइबा आई हेमोचंद्रबु प्रेसिडेंट ओइना खनखरे मणिपुर के सानरसिंग इंटरेस्ट स्पोर्ट्स मूवमेंट हेना सौखनबा थमोय सेना थबक तौगनी हाइरी इरमसकी मतंगदा रिपोर्ट अमा ngasi kumalampak leba Manipur Olympic Association की ऑफिस ता बोट मसिंग थीब लोरब मतुंगदा पाउमिसिंग उनबा अमदा मिनिस्टर आई हेमोचंद्रना वफम मसी फोंदोकिबनी ngasi अयुक्तगी हौना रिटर्निंग ऑफिसर के राधाकुमार अमदी असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर टी फुलेन याउना बोट मसिंग थीब हौकी नुंथिल फावबा बोट मसिंग थीकी चाहि मरी की ओइना थौ पुगदबा मणिपुर ओलंपिक एसोसिएशन की प्रेसिडेंट आई हेमोचंद्रना विजय क्वेश्चन दगी पुन्ना बोट मसिंग 15 हेंदुना काखे मणिपुर ओलंपिक एसोसिएशन की इलेक्शन अदुदा पुन्ना तोंगान चोंगानबा स्पोर्ट्स एसोसिएशन सिंगदगी मियो यांखै मंगाना बोट थादखिबनी सुनील एलांगबमना लाइश्रम मंगलेमदगी बोट मसिंग 13 हेंदुना काखी ट्रेजरर की पोस्ट पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ओइरबा एम पृथ्वी राजना एन फोनी दगी बोट मसिंग 15 हेंदुना काखी लोइनाना जॉइंट सेक्रेटरी दा मियोय मरी वाइस प्रेसिडेंट दा मियोय तरु कमदी एग्जीक्यूटिव मेंबर दा मियोय तरा इलेक्शन दा माई पाके मखोय सिंग अदुगी मनुंगदा हाना मिनिस्टर ओइरबा डॉक्टर KS लोकेन अमदी MPCC की जनरल सेक्रेटरी ओइरबा जोटिन वाइकोमसु वाइस प्रेसिडेंट ओइना इलेक्शन काबदु यावरी इलेक्शन असी मतम सांगना कोर्ट केस लेबना इलेक्शन हाइदोकपा ngमदना लाकपनी अदुबु सुप्रीम कोर्ट ना हयंग फावगी मनुंगदा इलेक्शन प्रोसेस लोइसनगदबनी हाइरकपदगी ngasi बोट मसिंग थीबनी हाइना इम्फाल वेस्ट की DC ओइबदनतना रिटर्निंग ऑफिसर ओइरिबा के राधाकुमारना फोंदोकी Manipur Olympic Association की office bearers members of the executive council the election si actually the 4/4/2013 दा तौगिबनी मसी की ममांग in fact one day ahead ता कोई honorable court की मथंग कनो सी लाखरे अदुगे इलेक्शन सी कंडक्ट तौरगा सो रिजल्ट सी डिक्लेयर तोबो यादे हैबा कोर्ट की ऑर्डर मगी मतुंगिना कोई स्ट्रांग रूम दा इम्फाल ट्रेजरी की दा थमखिबनी अदुगा अंदक तांगमरी जुलाई की तांगमरी 2014 दा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की in fact
special leave petition number 8921 of 2014 sida up to 15th of July baugi manungda ngasagi election si result si haidok kadoni haiba high court ki order si comply to kadoni hanan lakpani ngasi si 14th of July ni hoi 15 yodringi sida haido kaino sini Nauna President Waraba PACD Minister I Hemostandrana India ki manung da Manipur si power house ne haina sana khona bugilam da singthanari Manipur Olympic Association si khwaidi ki chawba decision making body ni Manipur da Sports University amasu lingna naba thorang leiri amadi sahi sigi November December da Kerala da pangthok kadoriba National Games ta su Manipur team na makok oina na bakan honagani sana khona ba si streamline togduna hena fagana na ba thorang togani hana leramba train dagi hena chakona na ba thamoi sengna amadi haidokiba wangak na thabak togani haina Minister I Hemochandrana Fongdoki. Akoigi sportsmanship ngasigi numitsidagi di anova akoigi body sina for the next 4 years akoigi term si gi lady term si akoi maximum akoi with commitment, with clarity, with sincerity aduga MOA da anova inot ama MOA sigi hanagi leiramiba hanagi duna phatte haibagi wana chede hanagi leiramiba mawung adudagi khajiktang hena amuk hena improve tawna thabak tawu matamda ISTV Paugidamak N Ranjan N Boya Amadi N Phillips Kumalampak Infal Rasi Manipur State Panchayat Parishad na sinduna Tapaki District Marigi Panchayat Singyapur Mipamama Didim Lampak Tapang Tokre Mipamatuda Impal West Gadeksha Dasumati Bisnupur Gadeksha TS Ithoibi Impal West Gadeksha Tombi Amasung Manipur State Panchayat Parishad ke President I Itobi na maru oiba Miyusing Wana Saruyaki Wangang Kibasing na Pungdong na Kibada Panchayat Sakti Sidabangam Drabadi Panchayat Minister Pam Thadolo Natragana Panchayat Asu Mutalo Haina Pondonaki Manipur State Panchayat Parishad ke General Secretary TS Bubona Manipur Sakana Panchayat Yang Lima Miyang Asida Kenabakia Thamli Tapakta NRE GS Masigi Numit Yankani Power Tabak Suba Pangandraga Chingdana Masitagi Hena Tabak Piriba Karigano Taliba Dabising Pangriba Power Kongjang Junction Gini Haki video review mai sima ai la government ai di no ni ni da ai ato ka ga ni ni da ai mai ba ka to ma ye ba ma ta ni na ai ko ro pa ai ko tu si ni mo ta ni na ko so ba ma na ko sin ni ko ni ka mo ko sin ni ai ba mo do ni to ni ai do ni Panchayati Raj Institution Singda Ahen Basakti Piu NRS GS ki Thabak ki Numin Masing Heralu Tokhaiba video sing hapu habata bidingasi Kwakatil the Labor Tidim Ground gi Masati ki Horaga Chief Minister ki Secretary Tamna Manipur State Panchayat Parishad na Sinduna Miyam gi Mihutching na release at kre Tongan ba play card kya season na duna laki badeli adu Yasko Police Len mapada Manipur Police ke kamuna thatki Mapamaduda Ningai Sangdan Darba Batungda Police nangam duna Kesamthong Pauba Takthoroki Mapamaduda amuk Punchinduna Kongjang Junction na Honarak Patagi Police ke yana duna Bakogi Mihut kara Khangat laga Chief Minister Unabana Puraki Kongjang Maduda Saru Yaki Bajila Parishad ki member Amana Pongdor ki bada Panchayat Singda Sakti Shino NRS ki Sahi Amagin Mitramani ki Tabak Shuba Pangalu Habana Sing Madabi da Jila Parishad ki Makata Liba Miyam ki Mihutchingna Mamangda block level amadi district level ki thakta wakat mifam kya chathakrebasu marilena basingdagi kariguma thabak amata pakalaktabadi rally asisatpani atugma tamda marilena basingna thapa pakalaktrabadi makata ba khongjang kaya changsangani haiki masigi matungda panchayat ki mihutchingna agriculture minister amasung chief minister unakre Dibunum ni manungda taliba dabi singi manungdagi khara thabak ta onthok lagani haina thazaba chief minister na pirakle hari sarkar ki market ki pirakli ba thazaba si ikai khumnaba oina numit humni khongjang komthok lagani haina general secretary TS Bubona permission da phongdokre kariguma thabak ta onthok taba tarabadi khongjang makata na sanction gani haiki 2 or 3 days da secretary ne minister ne pullaga sigi matam si pinana ba habibi na ba haitana onaba minister thambiraga madugi pakkom moina namini ni ki matam se lawraga umi suba Batil matam sida ikoi na masigi sapsaba tawhum topu tu pangtho age haiba thajab amadi ikoi bibi rei ikoi makhada devolution ki matang simadi tasena biba yaba sing su khatho ga hana leiraba ikoi da bi dui ba tasena information sing do ikoi da sibuk lei haba tambi rei Bharat asai lau sungubna maru ebasan pham oibana lau sungubagi potok phagat hange harabadi mangwamangi phibam phagat hanba changi haina Umpamanga suba Banmot Sab
celebration ke thoromda Conservative of Forest Central Circle TS Mahendra Pratap na Maharabi Community Hall da pangthokiba thorom amada phongdokre thoromadu da DFO Central Forest Division BK Binod Kumar Maharabi Young Club ki President S Rajan amadi lamda madung ki pradhan amadi member kaya na saru yaki Maharabi akobi ki mafam da usara kaya thabagal loina department ki makedi miyam da usara singsu yenthoki wanga ki basing na phongdona ki bada gasi tharebo using asi ningthi na hingna mohona bada akobi ki miyam na mateng pangbiu habu wapam sing phongdona ki Mahendra Pratap na lawsing ki potok ningthi na hegar hange harabadi umang wamang ningthi na yokat patangai phade miyubana amadi atei hiram kaya dagi thadarakliba Pataba nungshit sing asi umang wamang na mahan gadoribani akhoi punamak na uwa ningthi na yokat che haiki Parat sinbatuna nongwang thansi uwa thansi umang wakatsi akoi lamlem lama adagi nipun kurgi yumda akoi lairiba akoi yumda lairiba kachinda koyada thabaya bhunda akoi chingma da akoi uwa thansi ro Nehru Yuba Kendra Imphal East na Security and Actions Board of India Guwahati amadi National Stop Actions of India Limited Kolkata ka kusam na duna nongmayi oiba Invest Awareness Program ama top awan kai deliba Village Development Organization ki conference hall da pangthokre Hadak Social Welfare Department ki makhada Regular Disabled Commissioner oina Elibom Sabu hablak pada All Manipur Mentally Handicapped Person Welfare Organization na thagar pa phondo pagal loina Harau tayam na opagi thorom ama mongsangay dalaiba organization na sige office ta pangthokre kasi pangthokiba taram na opagi thorom asta All Manipur Mentally Handicapped Person Welfare Organization ki president Pramosiza amade organization na sige secretary Y Ibes Obina maru ibe music ona saru yaki Torong mari lena organization na sige secretary Y Ibes Obina sahi kya gi mamang dagi mapung phaba disabled commissioner ama thambina na bahai jiduna lakhiba du handakta thabak ta onthok pada nungai ba phongdoki mana makha tarduna gasi saithim kaya mayok nariba mimana darba singi award pakya asida hen amiyang sangbiduna sobo thodang lobiu haina apil to amo khana ekoi new basati gi marakta makoi si yaurra question simata era hangjane tadi kaya yang tadi ka sina budget allocation da disability ki budget si ekoi na khala saung hapani awa ko mayam si akoi lehanjani Narendra Modi ne lusingba NDA Sarkar lakhibadagi Bharat ke tongan state singi governor sing mathang resign tawkrama matungda state singi anoba governor sing mathang hapsilakli gasi Sarkar sina Maharashtra ki BJP ki veteran leader PB Asarya bungasi Nagaland ki governor wana hapkre loinana mahakna Tripura ki additional charge su purgani hari Lepas kita mungkin thawai tha ki bathau basing bu kai kumna bu poina Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipurna lak liba August ke tang ahum dagi August tha ama chupna thau basing ning sing tha haina palan tawrgani masigi matang dang asi BJP ki office ta pau gi me pham pang thokre pau gi me pham aduda Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur ke president O Malis vice president Y Gojendro vice president KS Basanta Susarya ki pau gi me pham aduda Y Gojendro na matamong gi paipus na maribak nungsibi gi wakhaluna du ngasigi mirong na tamjani oi haiki KS Basantana singtam anida lediba jati kanglop sing imamati ki machani haibasi ningsing motam oire haki president Malesna athobus na pamjar masing adu thabak oina pangthokna ba honasi haina pangdom ki suspension of operation sus anadiba lalholu amana lamgi wahauda case tawruba mioi ama hatkani haina kian madana tana namduna jajamda sahi lahore hari Hirmas ki matang da Manipur Press Club ta pangthok ki ba pau ki mefam amada Surasanpur district ki dampe khulgi ex serviceman Zam Khulal Hungdin na phongdok ki bada ma ke khulgi lam yam na sizna ba yalu haidna court ta case toki ma ke khuladu ki Lalboy Hungdin ko bami amana hirmas ki matang da government ka su chana riba KLA gi kadal sing da tak padagi mahak pu tha si ki tang tara ka ma thoida phaduna purga ma ko gi designated camp ta thamki makong makut punsendura thamlaba matung da mangonda case withdraw tawnna ba kan wafam kaya phongdok badana tana hat kani hain ken ki upai leitabadi mahak thas ki tang tara kani thoida jajamda sahi torba matung da thorki haki mana makhatana santi gi wari paringda laktuna sarkar ga wari sanari ba lalolu amana micham marakta nongmai sujunaba amadi ake khang chatan ba asina praja singe punda leitana len mangamdre masidagi ngaktung na ba security posting kung na tambagal wena maram sadana kulai paiba yaroi haina government na tabak lokar haningi asuguma taong makata na satadana ba tabak lokar pa pai phangdoki suda laiba kangmu si sugi ground rule matung inna
di moi no bei kholai se maya marakta puthok pusin to busi zada banina mon puthok pusin do ga koi mi cham mate pampi na ngai mi lai ta ba mi sida asmai dum to ra ga di koi mi cham si kamai hinani hinba ya ware ni adigi sarkar na su moisi jing sindabra natraga sarkar son bagi asum be wathok si leibra mayai kabani sagi mayok tamiyam gi oiba phongba khanene ba ma amada takhel da leba punba club mari amadi lekai mari apun mamera paibi lok ka kusan maduna singtam community hall pang thokre befamasida telosana jila parishad member ten subam ratan amada mayalo singe president m padmani leima general secretary ps poni maitei su sawyaki mayai kabani sagi mayok tapunna changchin minana ba warep lokre hojak paugi malthana break matang gomunes amukana taram noksari Bisnipur ta leiba CI college da principal ani leiba dagi college asige thabak thorom singda chauna apan mo oibadana tana mahiru singi punsi mangningai oire masidagi nga thokna ba matik saba principal hapiu haina Manipur press club ta pangthok papawgi mo da pangthok phongdokre sauya kiba college asige development committee ge members oiriba united action committee Bisnupur gi vice president hamam komol na phongdokibada principal ani sujun ba sigi matang da nakal lepna duna media da tatana awaya khum chathanari ba silabak thibani principal ani sujun basina college ge administration namadi mahi masing tambi bada chauna apan mapire mari ne namasina athubada miyang changbiduna matik chaba principal ama hapiu haiki akoina pingda badi marka chida oja kharana laptuna raga khabar da pungi di ba khabar da akoi bisu ko sai college mami ngasi yam thina na ba college jimina yamna handana yela ba monda tawbasi akhoi penjeti Ukrul town da CRPC gi makhada district administration na thamliba thingba khudak lothok na ba tongan ma tangkhul organization singna Manipur gi governor da memorandum of opposition kre ngasi tangkhul nagalong tangkhul katam naw saklong amasung sinaw nong gi punba mi phamma pangthok tuna ukrul da hozik orak liba film gi matang na kumna khana kre desi gi kutang da pisin kiba memorandum asida ngasi ukrul town da thamliba commando amadi IRB sing makhoi forcing asi khudak lothok da bani ngarang NSCN gi office tagi Lihat tahu dulu pagi bami ini pana masung se sang sang pung ni puni pangi manung dah handor kata bani masih natrabadi demokratik oiba kongress jangsil lagi ni hari. Saya kasih Manipur sakal gi thongi mayukta UNC na hayang nungyai tegi tang taraga taruki nungyai phawba pung kun gamari gi oiba singi district singda general strike taure haki. Jiri dagi Imphal tamna purakpa komkwa mana polang amada mamangda lupa chatret lorum madu tayel dagi gozen koba mioi amana ngari galida dukan phamba langsing asoba dagi rabi koba mioi amada insil laga lupa chani hena lobo bu yaning de haina kwa mana yon masina Manipur press club ta pau im phamba mapang tokre saru yakiba singi ma kei dagi thasigi tang tara tru phau gi manungda hena lori ba sigi maram media da phongdol trabadi tang tara tare tagi hen sanpham piraroi haki Bisnupur Forest Division gi mobile squad team mamana police kaloi na makata na ngasi su district asigi manung chana leiba tongan ba somil tarukta check torubada ain kaina thamlamba ukak kun phagat kre somil amakak natana atai somil singdagi hanna phaduna case loidriba ukak sing natana atai anoba using pankite drive asi makata na sathaki gani hari Sweet analysis government of Manipur gi makhada sweet certification process amasung certified sing siznabagi kanaba haibasida nomagi oba district level farmers training program ma thobal athopom da pangthokre district agriculture officer thobal sin na pangthoki bathrom asida DAO TS Ganeswar State Inspector and Nimayamadi Ace Hemazit Susaruyaki training asida district asigi tongan pham sindagi lakpa longmi yang khaina saruyaki District Agriculture Officer Sandil Gimiyang Makada All Manipur Progressive Farmers Association Chandul District Agriculture Department Kusum Naduna Lomi Singh Training Program Ama Kota Kunjau dengan Pangtokre Thomas Association Assistant Finance Ais Ibohon B Kota Kungi Zip Angom Amu Mate Susaruyaki Ais Ibohon Metena Bodor area da Liba Kulasada Manipur Sakara Madila Usinguda Madilena Department Singna Matam gi Oiba Scheme Sing Packet Piduna Sotraba Kungang Asibu Sakun Anamhona Biu Haki
खुलगी चीफ अमु मैतीना डिपार्टमेंट सिंगना मियंग चंगमु वाटपदगी थबक सुना खुलसी नोमगी वासलकली सरकारना लंबी थोंग अमदी लो सिंगुबगा मरी लेनबा थबक थोरम सिंगदा अहेन मियंग चंगबिननबा पुनिंग चिंगसनकी थोरम सिगे सरुगम ओइना खुंजा सिंगदा लाइना तिनादगी nga thoknanaba hida langthak sagol hawai amadi atai phodi singsu yentoki Okrulgi ADC member Ngalangjar Maluibu nomina kaptuna hatkiba miyoi anibu aso open hankiba thodok yaningdaba phongdoktuna youth organization sporting club nasinduna miyamgi wakat mifam ama Khurai popular high school da pangthokre Khungjangsta Khurai konsum lekai laisram lekai thongam lekai amadi sapam lekai gi mera paibi amadi school gi mahiro kya saruyaki Kutta nongmai pai haiduna mibu hekta hatpagi chanabi to nomagi chara talibas mi amu nomina kapa haibasi miyobi chanabi wang madani Sakana lekitraba amadi asopagi imung manungda chap chana mating pigidabani aruba phimamda hospital la layang liba driver khangyamam bayanik ki asok pagidamakta sakargi marketigi mating amata piraktri Surga saba imung oibana kudong sadaba kaya mayok nare masida sakana mateng pangbina naba bayanik ki loinabi salini na phongdorakli Gari do thora imung manung puja bari na mai didi financial shortage me amam lai bari na ana bagi samma ko pare sarkar tang mating panghangani Sarva Shiksha Abhiyan SSA ki makhada solution ni tara ni thoida contract basis ta laukiba inclusive education ke given gi apunba employee Manipur ba thoibu Ministry of Human Resource ta gi makhata na service continue toba yaroi have order yaudana Manipur State Authority na kusira sida thabak lothok pere hana employees na pen da phondokli Kasapata liba MSF ke office ta pangthok ki pau gi phama mata employees na iramasi matang da State Authority na sabsaba wakat Wafam makangan dabadagi additional state project director da hanglubada dead back tawraga makhwagi tabak makha tawduna nabagi order oina thorki Ministry na makoibu home based education mutatpada makhwagi sumari lenabana inclusive education care given sumutatli haina state authority dagi khanglaki SSA state authority na saigi ministry da thaba report ki matungina ministry na makoibu discontinue tawrakle habigi onatanebada state authority na posting se leite hana tharamle hari Employee anina RTI thaduna marik chumba report pida na bataksin bada unatane bada pokum pirakli hana phongdoki sanction di post sanction di tobigraga aduga lobby draga paisa se moina sum lana chathoga leibagi pot amaso khoina ujare aduga appraisal report si da su akhoigi kaino se honorarium se recommend tawdre di hairaga atopa head CRC head si dagi pu ha report amaso thengnare khoina appraisal report si da aduga ngasi bhawa moina si functional bai hanbidre tawbidre do steida koina sumaina moina lana sidare report sing sidagi akhoigi honorarium se pibiraga akhoi se retain adum tawbiu Anoba technology kya sisinaduna pothok marang kaina pothok na bahona si haina senapati DC Jacinta Lazarus na phongdokre wafam masing asi district agriculture officer senapati nisnuna tapo village da leiba women's hold the pangto ki ba no magi oba lomising awareness program amadi lobda sangma polam kaya yantopagi thoramda phongdok ki bani thoromada da district agriculture officer Dr. N Binabon district officer horticulture and soil conservation tes birena amadi lamdamdu gi miyo kya saryaki lomising da lobda sangma polam kya lemna yantoki expert singna lomising da tongan mahiram kaya da wangangki Thasiki tangtara gani thoida Imphal West amasung Thobal District Police Commando gi kangbu amana Langol Library area dagi phari hariba Danswa Merung Kham Aring Anui sahi kontra mapan apopagi maming maring lefham Chandal District ki Tenopo Police Station gi manung chanba Garong Thel Kusaibung hariba MUSC RPF amadi masigi lanmi sangluk PLA karigum hiram amada mari lenade hari University Department of Publicity Chief Bankim na Thorpa Cherol amana MUSC mamang thagi tang kontrada Manipur Police Commando na phajinduna thamlaba matungda mangondagi PLA ga karigumba mari leinai haiba khudam sangdam oibiya ba posak amata phagatpa amadi phangdabadagi mahakpu garangi pause da phare hana thadok liba asina takpadi Manipur Police na thodok amabu kupsina na hono bada maral lejada misam ke abu phaduna maral bisna na honari basi niyamna kupna kandem to pham to i hari Hana ADC ki Vice Chairman or Bagal na housing member oriba Ngalangjar bu tamthina hat ki bathodok Manipur Naga People Front na yaning da phongdok bagal na imung munung ya wa bada sar yari hari
Lubasik Assistant Publicity Secretary Thomas Niwagi Terol Amana Nagami Amna Hokiba Chahi Cha Asigi Takhaitigi Awana Kia Technabaguluna Awaba Punsi Mariel Amada Linduna Lai NSN I am Zumba Sakani Marakta Sispat Tona Kibagi Mamang Natragamatuna Nagasingi Karamba about Wadi had a Lubas Hungry Sispa Manusada NSN I am Gimakada Nagami Amna Wabaka Mayoknari Makoina Maruina Laita Laira Tola Taraba Naga Society Political Mental, economy, amasung spiritual namthari. Sispaya manung asida Government of India galona NSN IM na Manipur miam da masing tingam draba crime kaya chotari. Makoina crime singa sibulos na namuhonaki adubu isona miam da uturaki. Sispaya manung da NSN IM na minung siyaw da miyo kaya maram sadana haki haina. Cherulos na makatara duna miyo singa si haki bigi maram miam da lubas na ngasi pawa tamu siyang sendokri sataki ba crime singa si Western Tangkul NSN IM gilusing masangi Directive to Sataki Hari. Asuguma NSN IM Gimut Miniasiki Mayukta Lietna Nabagita Social Organization Searching Masumiam Punamata Winna Minaduna Konjel Amatata Lauminanaba Apple Tori. How's it at the end of Amatanga Amukana Luminasi Amukana Taram Oxari Divisional Forest Officer Technopol Forest Division Syndrome Humpumanga Suba Banmo Subtharam Sandelgi United College the Pangtokre Tromasta SP Chandel Ibrio Kumar DFO Chandel R. Camerzan Amasun Nehru Yuba Kendra District Coordinator W. Ibol Susaruyaki Thomas Sarga Moina College Gakobada Mahiro Yamadi Oza Singalina Uchara Kayasu Taki DFO R. Camerzitna Manipuri District Singamanunda Chandelna Umang Amadia Kolegi Pim Soction Nagimami Chauna Tari Masidagi Kananava Hona Hodrabadi Tungi Mirolda Chopus I think I'm a Pangani Haki SP Ibrio Kumana Tabak Ama Hodokpa Amadi Pangtopadi Lai Adubul Lotion Migi Henebi later Bugum Tawi Aingasagi Kalkar Libasidagi Kananava Ikoi Kudimagna Wanakabani Haki Uripok Sorbon Tingendagi Barkit Misigi Langlalangzin Puto Habadabida JSC Nangasi Ayuktagi Impal Kangchup Lambi Tingbagi Kongjang Junction Kre Megapabi Amadi Muka Tortona Lambi the Lakpagari Sing Kangchup Lambi Powder Sahan Kide Police na Pound Puto Tokana Section Toran Kalokaki Atubumatam Demihat Pasakana Potokabani Hana no PM on a Pondoki. Masigi Matangida Kuna Singba Mihat Asigi Matangida Putoki Hibasigi Daniel Kuna Tabu. Kadana Maya Kabani Sana, Mahiroi Kunai, the people I think have a team the Pangto to Lakpa Academic Awareness Kesaruk Moining a sea. Tobal District Manung Chanba, Pangaltabi High School the Pangtokre, Tromashida School of Headmaster Lysam Gopi Mohon, Kadagi Secretary General, Depanzat in Tozam, Sauyaki, Aishar Igi Acting Chairman, Wairatan Kumar, Kadagi Secretary Information, Git Chandra Mangana, Resource Person in a Wangang. Human Resource Innovative Frana, Hangang Kendra Manung the Labor Class and Exam the Mark, Wana Palak Mahirus in that Shell Gimana, Peter Punta. Unique Model Academy the Pangtok Patrom Asada Franasik Education Shell Ganbena P. Chandra President and Brazakumar Advisor says Apabish Saryaki P. Chandra Government School of the Private School Yamna Kenaba Labor Urabasu Mahiroi Hypercity Chapmanami Yang Yangadabani Hypo Wakalonda Tromas Pangtopani Hangan Kendra Hana Pangtok Matunda Manipuri Mapam Kayada Fantasina Mayrusing Mating Pangana Mohonagani Haki Saya si mas kita antara kemana kongsang kulmanakta langmai sak pergi warak tuna tata wingan mamai cak pada yauba makuat liu gon mai ngerang lagi kidre mana lagi kita pada jalan jod front nak wapa pondok kre government na lagi kita bagi mung manung amasung atai mai sak pada yau kipas sinda kuda kiwa bermating bibina na ba puning cingsili Milal Impal no supanagi makada masalo sing ama lapupati ramaya lekaida hangdokre ngarang lapupati ramaya lekaida high school da pangtok ki batorom masida works minister Dr. Ratan Kumar Milal mayai lusing luching poel sadok pam tomba mangang mayang Impal Block Congress Committee ki President Oinam Ongbi Bernice Saruyaki Thormasigi Saruk ama Oinam Manipur film misak na ba artist singi hi tana ba supangtoki The Sam Impala's District Council gi nong na thau puna na ba mioi kun gamanga khankre talent Sony bu president ngom Kingston bu secretary general on khankre Thobal DIC office Helumbu Weaving Society gi mioi khana thama hena thonglon chinduna thamba yaning da phongdok tuna miyam gi oiba khongchat nama Thobal satkre Kaching Zonal Helum Handicraft Corporation Unit amasung Thobal District Weaving Society na satkiba khongchat asina hayam phawgi manungda thong hangdrabadi ain gi oiba thawak lokat kani hari
Manipur Sports University ama hangna na bahanda ke union budget lupa crore sama hap leh bo pham kanglei na taram okre adu university si sabada piklaba state asidagi mapung oiba pothok pham oiba tapa kelo singo toriba mapham natraga khunge sajabung singda university sajin biganu marilena authority na tung koiba asan yengda singi district singda oina mapham sawa yengduna sabiu hari hojik makatana sanabi paulo bisi Sanabigi pau pizari Germany na Argentina bu maithiba piduna kunsuba FIFA World Cup ki mapu oikre Brazil na yumbu oiduna mamang thagi tang tarahum dagi prithvi ki tongan wale ba kuntra kani thoina saru yaduna satar ki ba kunsuba FIFA World Cup ki hauki ba ahing nongyai matung pung tara kani thoi makhai tabda sana ki ba final match ta Germany na Argentina bu goal amashno da maithiba piduna World Cup ki mapu oikiba ngamki bani Germany ki mai pakpa ki goal adu Mario Gotjana Sankibani, Germany na handa ki kapasi tharaga marirak mai pakre. English na samapan Merfudrada, Italy da pangto ki batra mari suba World Cup ki final da su Germany na Argentina bu mai thiba pi kibani. Third place ke sana ki bada ahan ba semi final da mai thi horba yumbu Brazil bu ani suba semi final da mai thi horba Netherlands na goal om sino da mai thiba pi ki. Best player of the tournament ki Golden Ball Award Argentina ki Messi na phangre. Best goalkeeper की Golden Globe Award ना German की goalkeeper Manuel Neuer the Picre. Top scorer Golden Boot Award ना Sathariba Cup asida goal taruk चमंगम की बात Colombia की James Rodriguez ने लोगे. Fair play की मनाना Colombia ने लोगे. Youngest player की मनाना France के चेक कुन के मातों करतंगारी बस सानोरे Paul Pogba ना पंकी. Lemziniga ओइबा World Cup के ट्रॉफी Brazil के president माई पालबा Germany के captain Philip Lahm दा कुछ नकी. Winner ओइबा टीम दा $1 million Kuntraga mga Bharat ki पैसा lupa crore chama gambar fudraga ni thoi lakh yankai runners up ta $1 million kun mga Bharat ki पैसा lupa crore chama kuntra threat lakh yankai aduga hum suba position da $1 million kun Bharat ki पैसा lupa crore chama ka tara adi mari suba position da $1 million tara ka nipan Bharat ki पैसा lupa crore bar fudraga mapan muk singbagi sen gi mana sing su khushin naki District Sports Association Tamenglong na sinra numit taraga mangani gi oiba grassroots football development program Tamenglong da hokre program asida sahi taruk tagi nipan phawgi ka ta sanore kun manga sahi taraga ni thoi amadi sahi taraga mari makha gi nupa masa amadi nupi masa humbudra ga manga na saru yaki odobi thoramda phagi vice president P Raghumani DSA Tamenglong ke president PR adim yangmi amadi RK Santi Kumar na thormo pusingo na saru yaki West Bengal da agas ke kunga mathoi dagi pangto kadaba kunga mathoi super senior master men and women national strength lifting and incline bench press championship ta Manipur gi mahut sinduna saru yaga da team semdana bagi trial selection thas ki tang kungi pungni pan ta bada kumalapa ke bodybuilding training center ta pangto kani hari thas ki tang tara ni thoi dagi na trom doi phawa patna ta pangto ki ba Eastern India Open cash prize bodybuilding championship ta Manipur gi team overall champion tarak District Traga Mathoina Saru Yaduna, Say Trom do Mediterranean Makagi Nupamasaki State Level Inter School Suberto Mukherjee Football Tournament ki hayang dagi. Department of Youth Affairs and Sports na sinduna pangto lagani. Badminton Association of India ki mayang makada Bihar ki Bagalpur da sothar ki ba All India Ranking Badminton Tournament ta International Badminton Sanroi Maisnam Mairaba Luwang na Say Trom do Makagi Singles samadi doubles ki winner wakre. Final match ta Mairaba Uttar Pradesh ki Anirudh Pandey bu set ani suno da maitiba bidro sai yasike title lobangam ki doubles event ta su Mairaba madi ma ki jura Andhra Pradesh ki Srikar Madinana Ratin amadi Prabhan Krishna ki jura bu set ani suno da maitiba bidro winner waki Mairaba na title ani lobangam lakpada Manipuri Badminton Association na thagat pa amadi nungai ba phondorani hauzik makatana ngasi no magi wakiba ai ngasagi pau bizari ICAR lampe patiki phangba paugi matungina ngasage khwaidigi sabasi Celsius degree kunthraga mari dasmik taret ni khwaidigi inkibana Celsius degree kunga mari dasmik ama oiki nuksati yawbising manili chang ayukta chada marfuka taruk aduga numinyung matungda chada humpumato oiki nongjugi sang sino dasmik ani millimeter oiki losilak pada maroiba pau amukata bizari
Manipur Sarkar की policy program kaya yauba governor की address pass तौखरे LIC Impal दा agent ओइबा खरना अरानबा नीति नियम कया सथरबरा हाइबगी चिंगनबा लेरे अमदी Minister Hemochandra Manipur Olympic Association की president ओइना खनखरे सानरुसिंग interest ता Manipur दा sports movement चौकदाना बथमो शेंगना होनगनी हाइखरे ISTV की पावमिंग ताबिर बसिंग अमुकन